Sunat meulucu bagi ureuëng nyang seumeubeuet treb-treb ataupun ureuëng nyang pidato treb-treb. Sunat meulucu, geuyue lam agama. Ya, pakon geuyue? Karena meunyoe treb that beuet atau treb that ceuramah, meunyoe hana lucu meutikra, nyan meunyoe kon kabeh teungoh, kabeh woe. Ya, peulom ceuramah tanyoe di Aceh sampai trok 2 jeuem, malah na nyang 3 jeuem. Meunyoe bak-bak dayah rayeuk-rayeuk ceuramah, tampil 3 jeuem ceuramah. Jadi, meunyoe hana lucu meutikra lam ceulah-ceulah ceuramah, nyan hana lé ureuëng kabeh, atau kaya yue beujagoe keudroe, hana ijtimak lé. Fa in kanal mudzakir yahtaju ila tatwilil majlis, fayustahabbu lahu ay yaj'ala fi khilali majlisihi kalaman yastadrifuhu sami'un. Ya, kan? Maka jika nalah seorang muballigh, muzakir atau ureuëng seumeubeuet, yahtaju ila tatwilil majlis, reuncana keuneuk peutreb ceuramah atau treb beuet. Fayustahabbu lahu ay yaj'ala fi khilali majlisihi kalaman yastatrifuhus sami'un. Maka disunatkan baginya bahwa geupeujeuet pada ceulah-ceulah penyampaiannya kalam yang dianggap lucu oleh ureuëng nyang deungoe. Yastadrifuhus sami'un. Wa yabtasimuna lahu, dan teusenyum teukhém teuh ureuëng watée ka lucu kan ka teukhém. Jadi ureuëng deungoe meunyoe na lucu-lucu sigoe-goe, nyan leubeh fokus, hana lalée ngon boh jago, hana lalée ngon kacang boh, kan? Geudeungoe keudroe. Dan yazidu nasyatan, bertambah seumangat. Geudeungoe walaupun ka poh ta, geukheun, peukaté tamong lé. Tamong, ya, adak 3 jeuem pih hana teurasa. Meunyoe hana meungandong dua peukara, hana peue-peue. Nyang peurtama, al-kidzbu, meungandong dusta, bohong. Jadi, peugah-peugah khém di likeu ureuëng ramé, peugah ceurita-ceurita hana. Ya, peugah meudaleh keu peulando. Ya, meudaleh keu ceurita Abu Nawas. Abu Nawas meupeugah that. Ya, meudaleh keu peulando, peugah-peugah teuk ceurita lucu, khém teuk ureuëng. Hana manfaat peue pih. Nyang gobnyan sampaikan kon ceurita Nabi, kon ceurita sahabat, kon ceurita ulama, ya, kon huköm nyang gobnyan peugah, kon naseuhat. Cuma khém-khém ngon ceurita-ceurita bohong. Inoe peue kheun dongeng? Ha, dongeng. Nyan hanjeuet peurtama. Nyang keudua, apabila di dalam lucu-lucu nyan na meungandong mungkar. Mungkar nyan buet dosa. Jadi peugét lucu, peugah teuntang keukurangan gob, aib gob, meupat. Khém lé ramé-ramé, tipulan meunoe khém lé. Ataupun isti'la. Nyan teumasok mungkar. Isti'la nyan peue? Peuék-peuék ureuëng deungon tujuan peuhina. Isti'la. Meuteuk takalon sidroe ureuëng geubeuet teumén dua boh tak. Ha? Keungkai ikheun, "Hai bék kabeuet dua boh tak, brat." "Ha, meunyoe jih limong boh tak, ibu." Meulimong boh, ibu. Nyan kon peuék nyan. Tapi peuék tujuan untuk peuhina, kon untuk peumulia. Nyan haram. Peugét khém lagée nyan haram. Geubunan isti'la. Ya, peuék-peuék gob deungon tujuan untuk peuhina. Nyan hanjeuet lagée nyan.